English sentences you should study too ma. English grammar use ne dictionary rega sentence chu lila ma phit pare khnya. Sa chi aw ma. She's driving to work. Tuma alok ko ka mo twa ne. Please don't make so much noise. I'm trying to walk. Jesu pi bi ayan ma su ba ne. Jano alok ko chu sa ne. Where's Mac? He's having a shower. Mac ba ma le. Tu ye chu ne. Let's go out now. It isn't raining anymore. Aku twa mo tham yo lo. How's your work? How's your new job? Are you enjoying it? Me lo tika belu le me pyo la. What's all the noise? What's going on? Di su nyan da ne ya ba le. Ba li phit ni la le. Kate wants to work in Italy, so she's learning Italian. Kate ka Italy ma alolo chin le. Da jaw mo tu ma Italy ba da ko tin yu le. Some friends of mine are building their own house. They hope to finish it next summer. တော့တကယ်ကြီးတချို့ကကိုပိုင်ကိုစောင့်ကြတယ်နောက်နှစ်ຫນွေမှာပြီးဖို့သူတို့မျှော်လင့်ကြတယ် You're working hard today မင်းအလုပ်တွေအရန်ကြိုးစားနေတယ်အရန်လုပ်နေတယ် Yes I have a lot to do ဟုတ်တယ်ငါအများကြီးလုပ်ရမယ် The company I work for isn't doing so well this year ငါအလုပ်လုပ်တဲ့ကုမ္ပဏီကဒီနှစ်အခြေအနေမကောင်းဘူး Is your English getting better? မင်း English ကကောင်းလာလား The population of the world is increasing very fast. ကမ္ဘာလူကြီးကအလွန်လျင်မြန်စွာတိုးတက်နေတယ် At first, I didn't like my job, but I'm starting to enjoy it now. အစတော့ငါလုပ်ငါမကြိုက်ဘူးဒါပေမဲ့အခုတော့ငါစပြီးတော့ပျော်လာပြီ We need to leave soon. တို့မကြရင်သွားရမယ် It's getting late. မှောင်လာပြီ I don't have anywhere to live right now. အခုတော့ဆယ်ငါမှနေစရာမရှိဘူး I'm staying with friends. တကယ်ချင်းနဲ့ငါနေတယ် I need to eat something soon. I'm getting hungry. ငါမကြိုက်မှတစ်ခုစားမယ်စားလာပြီ They don't need their car anymore. They're trying to sell it. သူတို့ကသူတို့ကားကိုထပ်ပြီးတော့မလိုတော့ဘူးသူတို့ရောင်းဖို့ကြိုးစားနေတယ် Things are not so good at work. The company is losing money. အလုပ်မှာအခြေအနေတွေကတိတ်မကောင်းဘူးကုမ္ပဏီကအရှုံးပြတယ်ငွေအရှုံးပြတယ် It isn't true what they say. They're lying. သူတို့ပြောသမျှမမှန်ဘူး They are lying. သူတို့လိမ်တယ် We're going to get wet. It's starting to rain. တို့ဆိုတော့မယ်မိုးစရောင် They went out at sunrise to go bird watching. သူတို့ကငှက်ကြည့်ဖို့အတွက်နေထွက်ချိန်မှာထွက်ခဲ့ကြတယ် We have to leave before sun up tomorrow. မနက်ဖြန်နေမထွက်ခင်တို့ထွက်ရမယ် Sunrise industry are often found in area where there was little industry in the past. Sunrise ဆိုတာအခုမှဖွံ့ဖြိုးစเนาะဖွံ့ဖြိုးစစက်မှုလုပ်ငန်းတွေကိုအတိတ်ကစက်မှုလုပ်ငန်းဖွံ့ဖြိုးမှုနည်းပါးတဲ့နေရာတွေမကြာခဏတွေ့ရတယ် The fishermen set out at sunset for a night fishing. Fishermen ငါးဖမ်းသမားတွေကညအချိန်မှာငါးဖမ်းဖို့အတွက်နေဝင်ချိန်မှာထွက်ခဲ့ကြတယ် We take the flag down at sunset. တို့ကနေဝင်ချိန်မှာအလံချတယ်အလံချတယ်လေ Lovers walk hand in hand towards the sunset. ချစ်သူတွေကလက်ချင်းတွဲပြီးတော့နေဝင်တဲ့နေရာစီသွားကြတယ် He finally caught his courage to climb the rock. နောက်ဆုံးမှာသူကကြောက်ကဘာကြီးစီကိုအားတင်းပြီးတော့တက်ခဲ့တယ် ကြောက်ကဘာကြီးကိုတက်ဖို့အားတင်းခဲ့တယ် ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ sentences တွေကိုလေ့လာကြတာဖြစ်ပါတယ် sentences တွေကိုကိုယ့်ဘက်ကိုရေးကြည့်ပါပြီးတော့အစားထိုးပြီးတော့သုံးဆွဲကြည့်ပါအထက်ထပ်အခါကလည်းဖတ်ကြည့်ပါဒါဆိုတော့ကိုယ်ပိုင်ဖြစ်လာမှာဖြစ်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်